Kalau di bumi hujan air, di planet ini hujannya berlian. Di planet es raksasa seperti Uranus dan Neptunus, tekanan dan panasnya luar biasa tinggi. Karbon di atmosfer tertekan, berubah menjadi kristal berlian, dan akhirnya berlian-berlian itu jatuh. Seperti hujan dari langit alien. Satu badai saja bisa menghasilkan triliunan berlian. Jadi, apa kalian mau tinggal di sana demi mendapatkan berlian itu? Jangan lupa follow untuk mendapatkan info, fakta menarik lainnya.